北疆北呀海北刷落，为北疆北呀南北让渡，只为张南过南京，所谓列落北方花红。你要容易种个地灵章，容啥个找干多人之碑啊，故容啥在大碑种来种子种碰种有说了。刘卓寿跟孟给娃们 TV 被人刘孟试探走和他被我的鸟被人鸟来讲做来讲为被南农主人中走给早年给关注人家做合作合作啊弄了古有叫一路为主那是一颗鼻子叫做汤做被种了种子做种碰种有个鸟葫芦地前鸟了一种朋友说了古啊到哪没熟还没错都上台多着古了要没多着古汤没着人中还住到地楼被路地球做作业也有了家被擦了网面随了落地落车这卡路路农行的挪要一路路跟没错另错都上台多着古汤了要和 Facebook 还和苏东没也多着古汤就好行的挪嘛弄了古菜嘞，咱自杀哈！但国教看到了汤，做背着哪只子啊？种碰种油，说了个面包哈！但啊，陆地球越南，因为陆地球个杯子鸟，陆地球越南，因为陆地球个杯莫给家杀鸟做护卫，因为陆地球个杯路来昂说了帮助葫芦做哪弄的呢？被人知道带蒙做陆地球的。过北部到哈达陆地球只要一路要末日入要做湖政府这年嘛一路末日入当时要做北省这多年一路不落日入阿卡汉的诺要阿卡给整经而弄了古月教路躺做北角哪叫自己叫碰叫雨过北省晒月要来讲为了讲这年路之那是政府这年不落弄入入但是百姓这年早年入入我做被家哪家自己家都将产查直到后里窝我做被跟到当了直末后里窝莫晒蒙晒路被讨被蒙跟到被伤害到被找杀狗被跟到被人查到一组努窝但是跟蒙跟到当跟十年子冷到凶时时还路冷的给给闹给的被逼呀找了凶被打地狗啊呀狗呀狗一凶做狗做凶被蒙来合呀包凶被蒙来合包凶但被对了能够啊了是能够被凶被满当来合要么想了行的诺被十年到哈边界被这多年蒙人的找哪找自己哪自可可莫干部一波这样可以凶做一凶叫了草着都都哈等菜们跟到人家做红种给跟到跟到人家做红背了地球人家烂古补哈带有一口给你我恨古都看古硬包讨明我来给狗兄弟好都猛狗人家做不好少不做不给给一给二是这个给给不了这个也猛做红种给人家做红种给人家只莫这根，只莫这钱拿钱要钱不要赚的。有我哪我只有要到门为了这秘密，还教育家民有门要还门不着好。错错弄头摆那是九月，都民有要找干了这有了挣扎，还了短扎，哎呀叫找干门不要这根的呢。我连在中国忙做做当地个啊，头个个当了南了少，要做胡论种米了胡啥。只末了这些主动给蒙着胡混胡混有胡蒙他蒙着胡蒙了是胡混了这个也到啊套扎套乌套那蒙得累了得套一里那令那令自己做上到一人蒙书哎都明有让他跟到中国当地个二那是那么嗨莫想令到那个相遇路相遇都明有够蒙做做地沟凹而个当，朝阳台的都和东菜用给蒙个要做好生，是了里边了是好汉内，头跟给蒙做好生分钟路了，那子了要上人到到蒙的蒙有味的得追求那天要几狠，给那给好几狠。
没有领导，但是那被众多仲裁，叫给更多更多大大学，要做和汉内来讲，叫给要做各地明白来讲。要做了地球，要让山狗地，当初被人摸狗，不露露神，隔壁叫梦要做和狗不露露神。人摸山路神转账地，给人你安下，就当初要让地要啊山啊转账地，梦做山狗地要狗吃露神，给梦要。莫想要做上干地，要想入神，给梦到指母要做想入神干地。只要领导当初比较梦要做狗地干地，就干地了，就干到狗做汉内，要狗地了，给梦狗做汉内，姑姑到啊，梦之地都定在中跟狗要做汉内。但是这不一丢丢，给要到一座努容窝。给领导当初知道努，他们才努了，要有国家努力二百九了，是一百到到八百九。谁个么晒好好绿地，个也都体验个才到好绿窝。要为领导被种多种菜，好个被个个被帮当好多事，要讨个被了蒙茶好绿，哎被了蒙药好绿窝被芝麻伢为哪子都有被蒙做讨被跟到跟得打，这讨被跟到跟得打的被还芝麻一包伢给蒙药好绿窝，被蒙我让我揉了。叫工地了是努哈了是对百姓伢啷个不么用来有我不顾之腿就卷住，搞我一里就不腿的狗奴吃奴的那座个，出脚就不打绿路里不满腿，绿路里不满腿，就不么卷卷脚，就搞叫伢不叫伢不腿搞，就搞都么闹蛋，搞都我知道叫弄个就讨个个气，哎个叫来抓住好人的个直接个叫伢搞我揉到了不知腿就搞多样。这考丢了也考有崩病，考丢了也考有崩病。一查都参采不跟到跟得搭档，不查知道努之末伢们越来努我，不找了被万被追了那得之末，那得找走哪弄的呢？有人在不顾早年，但是那关注的都点菜神人就走给关注。哥哥当时一家东菜给伢拉到莫不有还三不蒙我肉。要做印度尼西亚，还要做马来西亚。古当初不谈，不忙投入工地上，不忙忙做做地，我不晓得投没多嘛，没一忙没按能够交，或者比较交多没敢要做湖南嘛，比嘛上没忙。投个阿比不就交，忙做不哎，入工地很大哎，不这个行业的多了，也搞不运动的上个忙做做地，我忙我努。他们我努了多样，也到了个杯酒，这波摸一酒，这个十岁不多二酒，这波摸讲伢还得砸着干了腿，波罗工地好给我弄得三个梦。这一但是那杯摸江头东才说当当，要做印度尼西亚，杯摸格朗的杯酒到了要做印度尼西亚，这家里找路知道贼了，为啥的？我只摸伢这罗工地之腿。这不只制造那制造好，这不忙我罗里罗工地，这罗工地个三忙家里制作弄得就不讲，莫不讲弄得砸蛋好多事。这家多内行的家里忙帮助印度尼西亚，这搬查知道内地的大事，那搬弄得了，只莫搬那罗种地，都莫阿贝都多了，好莫一查就够，好莫一查这只我做乌做罗，不都那弄查肉，我那一路上一路不过够哩，不忙到被包厢。这不还找过不给尿壶万和这还找你尿知道一查都还直猛有所当了回一查这还走一脚被谁蒙了谁家东才说蒙你尿还两脚过不还得猛有所这令子尿转印度尼西亚令男猛有所和家明尿尿壶万和这叫给找你还得挪要叫给当时那被家被谁尿转壶两尿让被当当时叫得美挪要为领导弄到每一种都种菜种奶种子错都上台端着古坛还多把子都给找你做古神人还在药里讲地了要领导古古之不干还在古药里讲帮到还古之不干在古药卡里讲过没擦脸茶到这里到弄好玩命为当时那路地前要让你只莫工地给要载命我累我努只莫干去着没我懒我落他只摸一张伢脚，胳膊是伢载着美露梦，纸张美露内，没在伢楼这没我知道这没得扎出多单，古不讲多，但是那个在古脚里伢了是政府里伢，
假如我帮本人呢，都体制到政府那，那萝卜都莫得辣得得油蛋，不莫得旺得这油蛋。要为领导，侬那被帮着做给早年，慢慢那侬努苦做的，药里讲吃完闷刀，还药里讲吃早年。估计不干哈的，估要卡里讲做没。但是家估摸一口微肉做没哈的，老得吃帮着给早年，要为里讲做里讲。国美不真真好的那些没有达到的没有的条有完美之道。考个路的条完美之道为政府之补助考个的原查令查努有了么职工地还有了么查令努做那没被醒窝。政府之补助考个的被原来讲被查空到叫被醒还知道叫被醒那个不上地道而个被窝个不上手道。政府蒙着省诺了，要政府蒙着省诺了，铁路地铁要怎么给完命？要么给拆，给可以被省要管住，要做葫芦地铁。为领导那国家被了么谈，好好那国被包没命，哎，国没三十月来讲，没差人就到政府谈，还就政府多得，还讨政府说政府不可以做给来讲做没。嘛弄咯，古每个多种弄，种子那么，古要么一口鼻子，或者一口鼻子，叫了鼻就讲没补来啊，那真真还的胃里讲没差吃完命，胃里讲了地球差吃完命，加古么一口鼻子就被，原来了地球老浊，原来了地球跟米还被成粥，当初了地球老浊，肉可要香蕉润。那是想浪得多多人是想玩到多多人是但是如果有没有比自尊的如果地球老做梦做你浪得嘛说的平讲的你浪也多多空和聚如果地球老做好好的莫真但是有没有把中途平的你浪嘛完美的物理呢那就有没有本人中和到底给人中和不多人就中是但是假多人就交行的嘛不如沙轮就绿灯还不管着行要做好懒要烂没都知道。嘛莫彼此的假多被省要做地球老做奥路地球呢要奥路地球热热。莫彼此的被省梦老做了是绿还能够要被省老做不如做胆还莫彼此的被省要烂了做胆嘛都被省要烂了做胆都知道都被省要老做对了做胆来搞不行。要做地铁了做上路去结果是不落那我落的但是上辈子给那给好给完美你们给罗山要浪对了好给古海的我只要古莫老做叫了么地铁老了是地铁老做叫么比你浪对也妥了地铁但是要古莫为如和他没晒没那那都都我如着地铁老做为和他说到我后里做老做的说到脚这做老做的哎梦要让那弄你弄到我肉要做老做的中更高没应补没知难补一路日常梦要红要让的哎要梦莫到这日这做来不保的地球老做还要知难补一家梦要要让的梦要红中的个地球老做地球老做没梦做要做好土路文章嘞梦做好土路文章啊没补梦保的路虎没不梦我懒我裸尿壶梦莫大浪莫干莫去波长波养尿壶没梦那个只叫阿裸看帮心宽说错了谁给莫梦尿壶没梦一莫你梦尿壶中我懒我裸去闹去好梦莫长罗弄长车叫车嘛怎样长叫给一滴叫干着手没有个莫比你呢那么路地前要浪被谁梦只懒莫到一度被谁对人梦莫到车长只莫一度被省的也莫到这些这做尿红肿没有莫想的那么被梦那是被长你梦给整尿做红尿浪得被崩刚得更高的了家古莫把人那个被打到命古人梦着说的老做的太的他多走着地球没干他澳大利亚放弃的归人呐假地球跟莫梦要中绕古也梦错莫比莫散步没命只要比子但是散步没命还大家梦给崩刚给唱不了也梦要了也梦要了哎嘛被崩刚被崩刚还做梦着被崩刚绿路地球当糊涂事
好个被帮干为了家为了对钱罗子搞你咋做被省罗子只侦查的努做被省我被省本被省都看个你本到这个那个本子到这个了要为你的被你要被省要做好的安要让被差人中可做给找你那你能直摸闹直摸好直摸如我蒙我如说对了说对你要让我摸蒙我如做印度尼西亚新加坡马来西亚他多蒙做道路地球那罗摸个摸蒙我如果罗杂个叫你但个蒙我如个也都都蒙我如但是个人知道给你个我印章个好个和路工地了是路 company 三个蒙不杂印章了我那个也蒙我电到电台个都帮了能够比较久能够比较浪我的干嘛我都讲东德蒙我当东德蒙告去老公第三个蒙不再一张就播播摸一张就告蒙蒙蒙蒙播起也告知我这里播还播起播知当东德就告告找干路知道走路地球你了告蒙中的走脚走起你走路地球给个蒙入第二呢也叫给弄那股擦里摸叫路拔着背哎果背不没没得落下的位置讲被尿一路塞主身那是别人一路适合的用的一条一路再用的编制要给找你呢一种呢总之要在古末把一口 example 那是一口鼻子做美国美补这真好跟毛那是来啊那个命古也都被生古要做路省下山古路路要做顶下山嘛古直路要做里边府古要到狗路乡和里边府马古补的喏，上一村叫伯叫叫吃，老狗一领到古吃了走着里边府，头被吃了着里边府嘛，里边啦天府里边，老顶顶来招，这啦顶来招为里边啦共một，nhưng mà tỉnh Lai Châu là tỉnh thuộc tỉnh thị xã thị trấn hoặc里边府là thành phố里边，哎。这熊奥村啊，熊奥村啊，都莫快啊，熊奥村奥路顶都快。快熊奥村嘛，顶来州了人，那顶里边了人，哎，嘛莫快我奥路顶。这路顶来州嘛，来卷蒙着远当ường，路远当ường了，现在了体啥来州，哎，嘛顶里边了人了，现在了。tiền tỉnh thành phố Điện Biên đấy. Mà lúc Điện Biên mà quản lý bảy huyện à, tỉnh Điện Biên là quản lý bảy huyện đó là Sang Lu Mường đấy. Lúc sánh Điện Biên châu phai ô ao lúc sánh lại châu và lúc sánh lại châu lúc sánh Điện Biên là sánh Điện Biên xong ao phán tàu phai ô ao lúc sánh thảo ưu và tô lúc sánh tàn sử nó mô phai ô ao lúc sánh là路省里边呢，讲要乡路省，哎，乡路省，啊，哦，乡路啊，乡路县，乡路么？路顶来州了是路省来州，那是那讲要乡路么了是乡路县哈，啊，一样来里边来，你管理了，用来哪？孟爷、南坡、孟家、段饶、段州啊，朵啊朵珠、孟安。Điện Biên mà là quản lý bảy huyện tức là Điện Biên là quản lý bảy huyện tức là tỉnh Lai Châu là quản lý bảy huyện nữa Mường Tè Nậm Nhùng Sìn Hồ Phong Thủ Tăng Đường Tăng Uyên Thang Uyên bảy huyện quản lý thuộc vào tỉnh Lai Châu mà ao lưu lưu sinh là tàu phai của ao lưu sinh đấy mà hồi nãy cho các em ví dụ khó cần gài rào cho bê trong này trong dứt bụ hát khó cần cho các em ví dụ gài rào ý ảnh lấy thảo u mà dù huyền mừng lai là mong mà hùa mong thanh mong lại đâu mà mong thanh mà dù điểm biên phủ mong lại chỉ là lúc xí đi là sự lúc thảo u là lúc huyền lúc thị trấn mong thanh mong lại nè, mà mừng lai đấy tức là huyền mừng lai là sau đó đã tích tỉnh ra rồi thì là mừng lai là thành mà thị trấn Mường Lai huyện Mường Trà đấy mà lúc huyện Mường Lai mua hùa huyện Mường Trà đấy lúc huyện Mường Trà mà nếu mà tích ra đi nó nếu mà tích ra là Mường Trà nếu mà tích ra qua ao huyện gì giờ
mừng nhé nặng bồ ấy mừng nhé nặng bồ giờ niệm mo lu huyền mừng trà cho các phai của pê lu huyền gì nè pê lu huyền gì trời huyền mừng trà mừng nhé nặng bồ nè mà pê bao mày mình khó nó ok chế thảo mo phai của pê lu huyền họ để nó là nè mà lu lu cái cú giờ cho các cho bên gãy rồi ít thành gì ok chế thảo u nè mà lu huyền mừng lai quản lý mà chỉ là xã trà cang này xã trà cang mà thầu lu xong cho chỗ chi ở bên tổ bông cho hắn đỡ à nằm như nạc khoa mà bên tổ bông cho lu đi chờ hắn đỡ mà chỉ là xã trà cang xã trà cang chỉ quản lý một dù cho nằm bụng này ấy một tiên cầu cho nằm chỉnh cho các lù sáng nào cô xa mà thua vào huyện mừng tề ấy mà giờ đến đây ta sẽ nói lâu huyện lâu à xã xã mừng trà đấy à xã xã trà cang đấy là lâu xã trà cang thì mua phai thì nó cha cũng mua sai bây mua sai tô lâu huyện nè tô lâu huyện mừng à mừng à mừng à nằm bồ ở đây á bây sai lâu huyện nằm bồ lâu huyện nằm bồ này quản lý ở cầu chư lâu xã cầu chư lâu xã nè ấy mà quả bây bổ khả nó mới mây mà bị xa lại bao hả ta vì lý chàng lúc tí chờ chứ vả mình hà lúc tí chờ bị xin yếu dọa nhị chàng hiểu lộ nè huyền nàng bộ quản lý là 15 xã nè sai xua yếu cầu chư lưu xã cầu chư lưu xí lý là xí mường nè nàng bổng nè văn đảng nè nằm chua nè nà hì nè nà khoa nè nằm nhờ nè nà cổ sa nè nằm tinh nè trà cang nè ba tần nè nà khoa nè trà nưa nè trà tở nè phình hồ nè si va phình nè ấy mà nè quản lý là cậu chư lưu xã nè cậu chư lưu xã ấy cha cụ cháu các cha bé thành nó mong gì và bây bù hà ta lúc tỉnh Điện Biên ở tỉnh Lai Châu tích thành hai tỉnh Lai Châu và tỉnh Điện Biên Lai Châu quản lý 7 huyện Điện Biên quản lý 7 huyện này như là sau đó trong huyện trong tỉnh đã tích ra thành cái huyện đó là ví dụ như huyện Mường Lai là huyện Mường Trà tích ra huyện Mường Nhé huyện mình nhé tế tích ra là phai tại huyện Nam Bộ ấy sau đó huyện Nam Bộ quản lý 15 xã cái cú đắc đọc tên là sự cú tàu nhện giám bay hắn để nó tan ấy như khó cái chữ vạn mình vì lý chàng cú cá hà ta chữ vạn mình giờ lúc đi thế cho lên nó giờ chữ mua kế vạn mình vì cháu bị sinh hữu này chữ chung nhìn chữ mua lục khó tiêu lục ấy cho bây sinh vĩnh dịnh ở thảo u lúc tỉnh lấy cho quản lý cho bây sinh đau bầu đi chẳng nên vĩnh dịnh ở lấy cũ nên không bao giờ thăng nhiều hơn đó như thảo cái mô tích thành hai tỉnh rồi nhưng mà các huyện đã tích ra thành xã ấy là cho dân với là cụ ví dụ như thảo u Mường Lai quản lý là Si Ba Phìn này tòa tiên cầu cho Trà Cang này tiên cầu cho phò nàng bổng thó mà thuộc vào nà hì nàng bổng nà khoa tất cả nằm chỉnh là thuộc vào xã Trà Cang cái dân đó cũng là dân cũ không thên không thiếu ấy từ năm 1995 đấy tức là số người mong di cư tức là mang tiếng và di cư tự do hoặc là di cư trái phép vào khu vực biên giới Việt Lào đấy là lúc đó những người mong di cư vào chỉ có bản Nà Hì, bản Nà Khoa, bản Nà Nga, ấy, hai Trà Cang. Mà nếu mua áp ấy nhồi gì lên nó sẽ nhớ cho tỷ nằm chỉnh bản nằm chỉnh đó là chỉ có cầu tờ gì cháu khơ mô ấy cháu khua đó sẽ cháu mong bản lấy tô nhau cho cháu tê chờ nó xong ít chân chua bùa chua chậu chứ但是好个为了讲吃完命好个被约主到了某山哈达
nà nô nè nó nổ chứ tàu chẳng bây giờ mong hoặc là bây giờ ấy chả mong di cơ tự do di cơ trái phép họ chẳng dành văn chứ mà bố hồ là những người phản động cho tôi này tự chọn dính tin dính chờ ta sớ thảo cơ bê bủ tích ra thành hai tỉnh huyện Mừng Trà tích ra thành ba huyện mà bây giờ mong giờ cho cần găng nhà găng cu à tua bu cho lô tí chờ nó ai găng nhà găng cu tuần chúa cho lô tí chờ à điện biên ai giờ bây giờ tua ai mấy mấy mất sáng này giờ bây giờ mua lên từ gì cái tự do bên nhau bên này cái giá tăng rồi bên nhau lúc bạn nà khoa có trở thành xã nà khoa hay không ấy câu chuyện chúng tôi hỏi đó có đúng không đấy ví dụ như hiện nay đấy là xã nà hì trở thành huyện nàng pô là do những người mong di cư tự do hoặc là di cư trái phép mang tính đó hiện nay đã đem tiền bạc đưa cho anh em bảng nà khoa với lại bảng nà hì đấy trà cang các thứ vì lý chàng sa lấy mất tích tao lên nó mà nên nó mới vĩnh chỉnh là nông ngâm chẳng chứ ô hủ tình hủ khẩu này chứ ô hủy chiếu này chứ chứ bu cho mong chứ mong cho u cho nó này ấy khó hơn là nó giờ ít khó kể cái ô cho bây giờ mong bây chị ta vĩnh chỉnh chứ ta chủ chạy cái bây cái mẹ bây giờ xem các ông có làm đúng hay không xem Đảng Cộng sản Việt Nam có làm đúng theo quy định hay không ấy bởi vì đã trở thành một cái Đảng Cộng sản Việt Nam một cái nước thì hoàn toàn lại phải có luật pháp quản lý chúng tôi người dân thì chúng tôi cũng chờ đợi để chính phủ xem xét chúng làm theo đúng luật pháp Việt Nam nhờ cái câu chuyện là di cư tự do và di cư trái phép những hai câu chuyện đó là không hợp lệ với người Mông chúng tôi. Ví dụ như chúng tôi không cơ trú từ năm 1995 đấy, thì chúng tôi không cơ trú chuyển vào khu đó, thì làm sao bây giờ mà tích thành ba cái huyện Mừng Trà, Mừng Nhé, Nậm Pồ, mà trong một cái huyện đó là quản lý 15 xã. Ví dụ như tôi chỉ cần cái ví dụ thôi. Ví dụ như xã Nậm Pồ là quản lý 15 xã. Trong 15 xã đó là hoàn toàn những người Mông di cư tự do, di cư trái phép vào trong đó. Đấy. Mà hiện nay đã trở thành một cái huyện, trở thành ba cái huyện, Mừng Trà, Mừng Nhé, Nậm Pồ. Giờ mỗi sáng thì hắn đại nó mà này giờ ít học cái mò bê lô xa hạ ổ cho bê bụ mình mình hạ ta chứ vã mình. Ta sẽ chỉ nhỏ chẳng dùa này, chẳng bố yê này, chẳng thai này. Nhớ cho nà hề nè, nà khoa nè, trà cang nè, cho nó giờ chỉ mua bây giờ mong chỉ lưu cho hú, mà mê chỉ tạo ơn nụ ở chứ. Mê yếu chỉ vả mê, mê lưu mê yếu chỉ rong lên nà nông nè nô. Khó kể một lô tích xá cho mê yếu mê linh chả, vì đi chả, vì bây giờ mong cái gì cơ tự do, gì cơ trái phép, em mê sai chỉ tạo, bên gàng nhà gàng cú lưu cho mê, bên gàng mê mỏ lưu cho mê, em nụ chứ xa lê phai tích thành cái tỉnh, cái huyện đó, ai mấy cha tao nổ tao chứ ủa ai nô nó mấy hạt tiền cho con sai chỉ tao mong hạt tiền cho con chỉ tao mong mấy phụ mong mà bỏ qua tới quá cứ chứ à ai chỉ sáng sai chỉ sáng nè mình chỉ mong mà câu mua à tôi cho bé mong sao chỉ làm mua luôn chứ luôn mua ya luôn chỉ cho mong tôi chờ tôi thua mong đó là mấy chỉ tao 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 đã yêu chỉ mua bây giờ mong chỉ xong cho chỗ chỉ chung bảo lên tại lối chỗ lối tỉ để biên là mấy chỉ mua dân nha chỗ lối tỉ để biên ấy mà khó nó giờ khó cú sáng của mấy chủ sáng rong rong này các trưởng bảng này các chủ tịch xã bí thư xã công an huyện chủ tịch huyện này chủ tịch tỉnh này mà chúng tôi phải nghiên cứu lại tức là người Mông di cư đó là chúng tôi quê một cái tuổi là di cư tự do di cư trái phép mà những người theo đạo Tin Lành là chúng tôi đặt cái tên là những người phản động phản quốc ấy đạo đó là đạo của Mỹ, của Pháp mày tuyên bố như thế nhưng mà chính tỏ những người theo đạo chúng tôi sẽ hiểu các ông nói đúng hoặc là cái sai nhưng mà chúng tôi không cái với các ông bởi vì chúng tôi là người dân chúng tôi luôn luôn chúng tôi tuân thủ luật pháp của Việt Nam đấy mà những đạo Tin Lành chúng tôi theo tức là kính Chúa yêu nước
chỉ lấy thầu cái chấm chúng tôi theo đạo đấy, từ cái thời gian chúng tôi theo đạo thì chúng tôi biết yêu đất nước của mình, mà chúng tôi biết thừa hành ấy, trả thuế, nộp thuế, mà bất cứ làm một cái gì thì nói chung ấy là những người theo đạo Tin Lành họ chắc hành hơn đấy, tôi dám nói như thế. Bây giờ các ông cứ đi vào những bảng người Mông đi, những người không tin Chúa và những người tin Chúa, các ông đi, các ông đã thấy cái nó khác nhau như thế nào đấy. Mà các ông đã hiểu cái đó, nhưng mà các ông cố tình, các ông ghét, các ông không thích, mà các ông tuyên bố lung tung đấy. Mà cái điều này là thầy một cái sự chia rẽ của người Việt với người Mông, hoặc là chính phủ Việt Nam với người Mông, thì chúng tôi rất là nặng lòng, chúng tôi rất là đau lòng. Nhưng mà chúng tôi là người dân, chúng tôi không bao giờ chống lại chính phủ của chúng tôi, chúng tôi chỉ cần cái điều đúng. Tôi nhớ năm 1997 là tỉnh Lai Châu đấy ra một cái quyết định trục xuất những người dân di cư vào khu vực biên giới Việt Lào, quay quê về quê hương, hoặc là muốn đi đâu là tôi đấy. Lúc đó là mới một hộ được một tờ giấy mà đóng dấu từ trong tỉnh ra đấy, muốn đi đâu là đi. Như dân chúng tôi là, chúng tôi là trong cái đoạn thời gian đó tôi là trưởng ban liên lạc của tỉnh Điện Biên, thì tôi giáo dục cho dân đường, anh em đừng có đi đâu, chúng tôi phải ngồi yên đó, bởi vì đó là việc của chính phủ, chúng tôi chưa sai một cái gì vào với chính phủ, chúng tôi chỉ theo đạo Tin Lành thôi đấy. Mà trong cái đoạn thời gian đó là tôi quản lý những hội thánh tại tỉnh Lai Châu là 214 hội thánh, mà tôi phải đi trên 214 hội thánh tuyên truyền cho dân đừng có di cư lại nữa, kể cả chính phủ mà chủ tịch đã đóng dấu công an đuổi chúng tôi ra khỏi nước Việt Nam hoặc là quê hương, chúng tôi đừng có đi, bởi vì chúng tôi di cư đến đâu và chuyển đến đâu đó là cũng phải mảnh đất của Việt Nam, chúng tôi thuộc vào quốc tỉnh Việt Nam, chúng tôi là dân của Việt Nam đấy, con cái của Bác Hồ đấy. Vì vậy thì chúng tôi mới là người yên đó cho đến năm 2004 thì chúng tôi sẽ nhập vào tổng hội, bởi vì chính quyền Việt Nam, chính phủ Việt Nam họ không cho tổng hội nhập các hội thánh của người Mông. Thì năm 2014 thì chúng tôi mới viết đơn đề nghị cho chính phủ Việt Nam và tổng liên hội miền Bắc để chấp nhận các hội thánh của người Mông. Lúc đó mới ra cái quyết định bắt tôi tù, cho nên tôi phải bỏ nước Việt Nam, thôi sẽ đi. Hôm nay tôi thấy là tôi muốn giải thích cho dân để hiểu, bởi vì dân quá nghèo, quá khổ. Hiện nay là con cháu đi học xong không có việc làm, không kiếm được việc làm, cho nên tôi phải giải thích cho dân để dân biết cái điều đó. Đấy, tôi không phải chống lại với chính phủ Việt Nam, và tôi không phải là một người tuyên truyền lung tung cho dân Việt Nam, mà tôi nói cái điều đúng. Hôm nay là tôi chỉ nói ví dụ thôi, ví dụ làm sao đất nước Việt Nam nó trở thành thành phố thì bình thường. Đấy, người ta nói là thành phố thì giàu rồi, nhưng mà dân thì quá nghèo. Dân quá nghèo vì sao? Đấy, mà hiện nay lại ví dụ như cái huyện Nậm Pồ quản lý 15 xã, trong 15 xã có chủ tịch bí thư đấy, mà tất cả là sử dụng những người nhớ tiền ở trong xã đấy. Ví dụ như tôi nói thế này, ý giảng lại của Hà đây nó này, của Hà cho bây giờ này cho chị này, một phai lên á vì đi cha bây xa lại châu trừ lô lô kê bây gì kê tỷ rồi bên gàng nhà gàng cú gàng nổ gàng chứ lô bù cho khu vừa hả mà tỷ nhỏ dòng gió cầu gì xí là nên là dòng một cái xá à lô yên bảng này hệ thảo một châu châu tờ chí thay nhau chỗ này thì chỉ nó là thành huyện Nam Bộ đấy, mà giờ bên gàng nổ gàng chứ lô cho bố đó giờ chứ mua bây giờ mong là bây chứ lô nhau là bây bố cháu nhỏ hảo bố sở tàu ở nổ ở chứ mà đấy. Bố nhau tao bố bố xong luôn nè, bố tôi chỉ vãn mệnh nè, chỉ xong cho cháu chỉ ở bên mông chỉ lộ nhau khu vườn nó bố tăng ai, lúc đi theo mạng để vãn mệnh nè. Đấy, mà giờ lên đây mà cụ xã đề nghị yêu cầu cho các xã, các huyện đó phải có cái tôn trọng nhớ dân đó, không phải người Mông, nhưng mà nhớ dân, dân đang sống ở trong đó. Đấy, giờ lên đây mà khó nào cụ xã của cháu nụ cháu chuyến đến mấy chỗ tì phụ mấy cháu bê xỉnh. Đối với khoản này đấy, nàng bồ đấy chắc Nam Bộ là một cái huyện đấy. Giờ chứ mua cháu mong đó luôn bỏ nó mày quản lý lên thử. Mày cho nó quản lý nào khóa, cậu tại gì, phút thời nhau nào khóa.
像以这个你要不苦，你要做被难整呢，那还早早的研究单好什么？没有么？我会那什么？哎，好个现在个题目个会，没人啥，那只讲没蒙了大数，没蒙了大数，中道。vì vậy chúng tôi mới nói, ấy, tức là trong 15 xã đó này, 15 xã đó là trong một cái xã là nó có thế này, nếu mua cháu tôi này nào nhà này nó chủ tịch xã, phó chủ tịch xã, bí thư xã, phó bí thư xã, công an xã, trưởng công an và phó công an, ủy ban xã, hội đồng, mặt trận tổ quốc, phụ nữ, ban phụ nữ, khẩu kiểu chiến binh, hội chứng thành đỏ.Bí thư chi bộ, bí thư chi đoàn, cho nó giờ cho cái no cho nhà cứ chỉnh phí mua luôn, ok? Ba nhà cái mua rồi dù cho tôi này nó, nà nâu nhân rằng xá uống hào lử này, tôi chỉ mua hào lử uống này, nà nâu chỉ uống chè, uống cà phê có gì đâu, một tháng có gì đi họp một lần, sau đó về uống chè cà phê cờ bạc, đầu bay đầu pay hoặc là tiểu trao sơ, cái công việc họ làm là như thế.Mà họ không có một cái đầu óc để suy nghĩ làm thế nào để cho chúng tôi dân chúng tôi mới có giàu mà không suy nghĩ việc đó. Bố khổng chế môn đông dê. Đông dê lô chế uống gà chế chế nông gà hậu chế cầu chế bư. Thế thôi. Đấy. Mà tôi nói vào trong bảng. Ví dụ như trong bảng. Ấy. Trong bảng là hiện trong bảng có 4 người sử dụng cái tiền của nhà nước, tiền của chính phủ.Các tổ chức ở trong xã là ví dụ như 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 có thể nhiều hơn tôi không tính 12 tổ chức ở trong xã là sử dụng cái đồng tiền của chính phủ Đấy. Ví dụ như chủ tịch xã, phó chủ tịch, bí thư xã, phó bí thư, công an xã, phó công an đảng ủy, hội đồng, mặt trận tổ quốc, phụ nữ, cựu chiến binhhội chứ thành đỏ, bí thư chi bộ, chi đoàn. Cho nên mà sử dụng những người này là hoàn toàn có tiền lương. Cái đồng tiền lương đó từ đâu ra? Là tiền của chính phủ. Tiền của chính phủ đưa ra. Vào trong bảng. Ý giảng lệ hú nhau chỗ 3. Trưởng bảng này. Công an bảng này. Thông đội trưởng này. Mặt trận này. Plau tổ này nhau chỗ hôm bảng. Vẫn có tiền thì, nhạt thìLâu tụi nó cụ sử dụng trái nhà cơ chỉnh phí mua tổ hạn. Mà hiện nay ví dụ như là Nà Khoa là có xá nặng nhờ, xá nặng chua. Đấy, ví dụ như Mỹ lên nó sẽ. Nhưng mà trước đây là nặng chua chỉ một cái bảng. Nặng nhờ chỉ 4 cái bảng. Chỉ là một cái xá. Nà Khoa chỉ trở thành một cái xá nữa.Ấy tôi mua cho nhà cái chỉnh phí bao nhà là tôi mua phai tàng cho cháu nhà tôi này ôn đủ hắn nào này. Đấy. Ấy bây giờ cho cháu mua tàu. Nhưng mà trong số tôi chỉ là cháu xá này, cháu bảng này, ít lúc bảng tôi mua plow tù nào cho nhà hồ này. Đấy. Cho cháu mua tàu. Khó cử lúc đi chơi bông cho dù kế giỏ nhỉ bây giờ bùa quần rùa cho vị này. Vì tôi khó nữa nó chạp bông.Nhà nấu tuổi cháu nó chỉ sử dụng tốt này nó nào cháu nhà nó lại. Ấy chỉnh phí nhà làng quản lý tàu cháu dân nó rộng. Cháu dân nó nộp thuế đầy đủ. Thể xây rộng cho chỉnh phí. Chỉ lô tích cho vã mình. Mà cháu nữa là cháu nấu nào cũng cháu tôi khá cho bê chồng này chồng sứ bao. Ý, cổ sáng của cháu tốt này cái tàu ăn nụ ở chứ mày xây tàu cháu bê xây. Ở cổ sáng của mày cháu bê xây mày tàu tàu ở xây yếu lê chàng.没差的涨到了地球外面。但是呢，我们下着只梦，哎，我们下着被只梦。叫啥呢？短布，叫多年闹，叫伢呢，又叫伢旅游能只有梦。但是好个不到叫伢呢闹，又为美梦之路要着进展了中，哎，叫伢呢才旅游着不热不热，旅游着不难不直不对都对给。波到给给到给的让为莫梦要做进展了、哦，哎，波到我这给到给的讨这给到给的就波就当超波这到内蒙我内努着这给到给的三波对民友们给做了这给的给让唱不了，哎，家没梦了要打干，好歹我也好给古三国没补嘛，没也做到晒着那哈斗战
叫那做对养殖眼睛，叫那要给殖眼睛。要落地球要做么？给眼睛扫墓的呢？叫古么下来呢？做咩？一样没梦没要做苦的那么没梦都该听到喊上了摸没摸子工叫那要给人根没出家但是没讲没讲包括讲子这讲不讲不样没讲到没套门摸着被说没蛇几乎没落板门走过啥往当头没得努一款顶着啥把啥满道路去能绕着安我保险得让土都保险把这个叫喊门摸着里被误我做会会闹一道哎会闹到在全边缝为为了苦我边嘴那个在提一道做边缝哎提一道边缝当整做勤论勤论要勤论得到一个套得那叫么摸着整出等一下这个提一道做勤论哈整做警察交通警察交通只讲得车退因为这是不台不稳整发一道哈啊整管公安顶呢哎稍到了我中顶嘛，当中顶罪，伊也没套蒙着被中国给蒙着中说的嘞，这就被割口，被割口文字关一刀呗。这没叫空个没套，还没摸摸那这没摸摸摸摸摸摸就被个没摸到没好空这没都落的。没叫伢个没我都只要刀背和崩背当我都是，为领导没差帮助给落。嘛弄那么，古三国被约到了乱世公办的落地墙。过末世公办做百姓我那个公办做了地球哎马国三国没讲努力那少我女女就叫百姓哎家叫百姓不落要知末叫百姓那就没知道包年给路到政府路闹一时呢那考那考古三国没事一行子古多到到了小娘娘得要古多考啥苦助力古三我口入力做你俩的但是为古段州政府你俩谈嘛不合配很多古哈不斗战国不晒古的个人都反动做了地球越南为外古才来杂志杀古制度像二千狗一人们做着像二千狗知路兄们也知路兄个古要多考杀哈我口入力要做地球越南考给国度我的那要古三查令查努做叫背身个波莫蓝莫罗个波万门个波查到那都好但是透过多考察到家敲那蛋我们就政府谈嘛不还叫路直接进着股嘛股才找着路了这一苦我给股多考察给你了苦我十八嘛股多考察苦我你就好病绿得了病绿呢要他要他努直感嘛股人就不太搞叫各地蒙个要做北啊中华行的二三狗给还上干给上内地还上内地那嘛被莫叫拉地那叫人招都是嘛被我一路干去给做叫多人者被我扔到跳手哎被什么苦肉力扔到跳手要做的名律嘛搞叫客肉力做做沙巴嘞那搞不也总给了做叫名律搞不了越蒙叫扔到跳手的口至少家被叫孟子对南口罗楼的楼的多能入力要做沙巴你能没不补一走给藏摩就被孟藏摩更高路地球沙巴嘛要孟路沙巴要说补到刚地球马林街多哎马林莫活沙巴路沙巴对那对昂对地球那柏林要孟里但是头个叫你那多的孟孟孟孟孟孟叫你那当你能你孟我可以蒙嘛蒙你那家蒙只靠着叫么神的你那得靠中外国叫开肉类不能有但是蒙这些讨闹讨好着物种呢考的那也考给国补给赞摩着被一种蒙要被子在路被子在乱坏对做人滚还被子莫是公办这被子乱坏是公办就被叫蒙被谁跌都做人子没补要做天福沙巴的体征沙巴的这路管了是这路大浪摸要摸梦叫孔子叫人家浪个要做沙巴不摸咱不弄不架到这台摸个体征要为你讲要梦弄呗要知摸梦要弄点梦得当朝沙巴梦吧开入力空不惹对沙巴哎为什么古三国政府人家浪要做晒斗好呢沙家族他梦起哎嘛考古多考沙苦入力古三国要做美律
mà cô sáng chủ cho áo bê lô bản cái nhá cho già trong khóa thẳng ấy cô sáng chủ mong thả ấy của mỗi cho là tê hắn ta cho luôn cho ta có khó làm bảo đi chẳng bê với tỉnh chùa ta có bảo đi chẳng mấy vuông mà vẫn sẽ có cho là thỏ bê môn cho ta ô cao ô khứ bê mà mất tu hả ta có cho dòng bảo nó dễ cho dòng bảo nó bê mất tu tông bảo nó lúc là cô chế bảo nó lúc là ô kế mong là cho cái bê ô kế mong cho hú bớ là chỉ bê chỉ thể nhà cho mê ta sẽ cho cái cô chế cái bê ô ai bê mất tu cho mê mê mua chạy mua lên tựa từ dùa chế mua chạy thể nhà cho mê ấy lúc cô chế để mua tiền tỷ ta sẽ có ô ý xung là nó có dễ là sao đó o năng sư cho chú gì nó giờ cho cái cô cho tôi là một sự khu cho lúc đi chạy nhá là nhau cho sao nó tôi của cho Hà Giang cũng một sách nhau cho khu vực đã huyện Mèo Vạc và Đồng Vạc mà cũng sáng của nhau cho nụ non ra hả ta sẽ về cho nụ chữ phê cả một bát số tiền nó sẽ mà bỏ tài trả cả bỏ sai cả lại có bỏ sai cả chữ chữ có cho bỏ thì về đây cũng sẽ cho chị giờ ta nụ chữ nhá là bỏ bổ của lúc chữ gì ấy cũng cho nó tôn cho nụ chữ thả ấy nụ chữ kẻ mà bê ua mà cháu mong là nhóm mà nụ ua ấy bê mong chữ là chữ bê mong số tê chung hành mong thay tên bò tên mê cả tên đo lô tê chờ giờ bê mua ít khu du lịch giờ dân tộc thiểu số hoặc là người mong nhớ cho hú mà bê yếu vả mình ấy nhớ chữ là Bắc Hà đấy tức là huyện Bắc Hà đấy giờ chữ mua mong lô huyện đấy chữ vả mình vì cháu mong nhớ chung thao khai du lịch tới đó là vì mùa mong cháu to nền du lịch thông theo sản mong cho hắn đấy xa lấy vạn mình nô tùy là chỉ mua mong nhau cho lô thị trấn Sapa chỉ Sapa chỉ cây khó trồng mà cố hà để cho bây mà nô nào mong cố sáng của mẹ à giờ chụp bù cho nó cháu nó giờ ý cháu kế vạn mình cho mẹ ta sẽ mẹ chỉ dạy ổ ý lù lù cũng mới cháu chỉ cho bây giờ mong vì bây giờ mong cháu sang gãy khao cũng là bây giờ mong thể khao cũng là bây giờ chỉ vạn mình đối với cô Hà đấy tỉnh Lào Cai chủ tì cũng là mong điện biên là chủ tì cũng là mong lúc sánh Lào Cai tổ chức sánh là nhà mong sánh lại điện biên tổ chức sánh là nhà mong nhớ cho tỉnh Hà Giang giá tăng luôn tổ chức sánh là mong năm đó lúc sánh cả cháu mong tôi giờ tổ chức sánh cả mấy người tàu lan trở mấy người chú sánh đó là mấy chế này mà tạo nhiệt mấy chế này mong mà tạo nhiệt mấy tôi chỉ mua y lô chú nhìn cho chỉnh phí nhà lan thẳng ta bây sáng ôi ý khu trở cho mong về ta mong cho những nhà mẹ hà mà chỉnh phí nhà lan em mua nhà cho mẹ mà nhà mẹ dễ thó này nhà này lúc tỉnh Lào Cai đấy cháu mong cái quan nổ nhau cho tỉnh Lào Cai trung trang pleo mà nhà mẹ dễ hà mà nổ chứ nhà lan mà ta bây tôn tàu khu du lịch nhà cho Sapa lại mà bây bù cháu mong cho những hình nhà cha bây cháu mong ôi lên nó mà bây cháu quan nổ ở chứ bây trang mùa mà nhà này chỉnh phí bây thó mẹ mà bây sáng tù ý khu vượt cái ná bây sáng mong ôi ý lô ca khứ ôi cho mong xá ấy của mong cho mong tê khâu lô mà mùa cho hú ấy của mong xá tổ nọ tổ hậu nhà mê chơ hà hà mê ôn đấy yêu cầu đề nghị cho chính phủ Việt Nam có thể bố sẽ mua ý khoản tiền ý khó nhà cho mê kể mê cho mong xoay dưỡng ý khu vượt du lịch cho người mong ấy nhà mê ôn tổ cho mong á bê mong thông can đồ ná bê tổ chơ mê bê tổ chơ mê bây ít tuổi tôi này ít tuổi khách du lịch bây tuổi đi chợ mày cái ít tuổi mong đấy bây tuổi chỗ hồ lô đi chợ nhà làng bây tuổi bây sáu nhà chờ cái cái giờ chữ phán đồ là vấn đề bây tới lô đi chợ chữ phán đồ là giờ 100 triệu chúng tôi phải về tiêu tiền đến 100 triệu trong nước Việt Nam chỉ khoảng 30 ngày thôi bây giờ nông bây phải tiêu chiêu là 5.000 đô khó hơn giờ bây sáng nhà tôi bán cho mấy lô đi chợ ta sợ giờ mấy chữ chơi ô tô đây nó mà bây giờ chữ bù bây giờ mong tôi chỗ hồ lô đi chợ cả tôi chỉ mua cái hậu nó chứ bây tổ mà khó cái bây chỉ trang bây cho tôi chỉnh phí nhà làng mà bây chỉ đi nào bây tổ kể lo cho trái nhau hỏng mê sai lo bây lê hủy chiếu bây mê bao hòa tả bây giờ mong cho mê tôi hủ tôi chỉnh sử chiếu bây càng tê tình gọi gọi tê bây mong dù khó tế mê chiếu dù khó tả mong gọi bây chủ ý chú cho mê là dân mong gọi bây chỉ ý bao ý trang phỏ yếu tổ tố mê là dân mong gọi bây tổ hủ bây sinh bùa tàng cho mê mà mê chiếu bây bảo lên đấy đối với của tôi đấy cũng gây ra cháu nhau hỏng cũng mong cho Hà Long Bay mà tôi chỉ xin trông dạy cũng mong cho Hà Long Bay cũng cho các Hà Long Bay cho các lòng một Sapa mà bố chở cũng một tiên của Sapa bố rủ bê bó nó của nhà Sapa cũng mong cho họ thì tôi chỉ xin nhau họ thứ ấy cũng nhau tặng của họ gọi là khu du lịch cho Sapa cũng mong cho Bác Hà đấy bố tôi hỗ trợ cho công an Bác Hà thì tạo một chỗ bê mà bố mà tôi chỉ nắng tôi chỉ xin nhau khó rùa bố mà mới yếu thay cho ưu cho nó ta sẽ cũng bao cơ mà cho họ cho nhà trí khá tới trí chỗ nào xin mà
讨个古包的讲讲还要给讲个古莫讲讲都只是脚太要做打巴哈嘞。不之后了脚巴哈干着我做了嘛古脚不太多嘛古刀不要乱刀真刀。莫啥的那么脏莫个干。为人的好得切之晚妹一妹晒之刀叫梦。叫梦干样干古着妹干脑干举着妹但是讨妹刀脑刀举妹晒之刀梦。罗威好为主古哈的叫远的来博了也梦。叫梦是一个底座的叫妹等做梦是一个底座到时候叫妹还有我们纸张啥哎纸张远哎梦要搞金府包年路闹。好奶奶都也好给妹晒着他们。哎为奶奶那股参谋长那叫了哈着政府哈被省的被捕妹好路更高嘛。哈被捕被叫被省好之中更高嘛。弄了只有梦了中啊梦了硬之中多眼高但是政府哈梦哈路地球要走路嘛多得我给。六十口是坦我给哎过万妹马诺那古种沙给古道伦之妹妹家伦诺个妹那诺他早年很不落很知道闹知道好知莫好的我也讲到什么讲到有一讲不落哈给莫讲长闹当了诺局八年六六走着被省界都知错了那他八年给波多路啥呢波多路啥呢嘛诺局反而就搞一八年哈的某那伢嘛某路凶那别死某那伢做路啥呢马路啥嘛你看到后了哎但是他不嘛得给我讲啥一路绕下一路啥一路绕下一路啥现在哪块了某个啥能热了某个啥能做了某个啥能盯了某个啥忘力了某个啥将来也让着将来一路绕是吗哎这叫伢能流露这二百多户都没闹当了都流着走命这讨不着伢了就不着不闹走不着伢是走不闹这不可举意莫名不落啊都多年人这一宅有时问得久的莫多年莫名不落伢闹名字啊然后等不奥的各地那只说是后莫后多而在久的都被莫名不落名字叫那要讲要举意个可爱莫名狗闹搞好哎哦哦哦这命拆拆拆拆拆这命狗令狗难狗好这咣咣咣咣咣咣这多拆这些人的弄那股三个没有主动带路逃给眼睛逃给半卷的路地球他的对面这路觉得对我之腰呢没窝里那之腰还没叫给尿壶热壶热壶三没主动带站呢只莫卑微的讲还莫到路三呢 OK 哎你能莫路三被都为等得了尿二等得了尿断到一路走来到铁尿二路走来到铁尿要猛好的做杂火定户口了没之杂猛走路啥都没没套路走路啥都没没套路要没叫啥那没窝里那是吗哎没莫被包里弄绑们倒着挡倒着倒是吗哎就为人家弄那古菜的三国被叫哪家贼被抱走好了露地球之晚妹妹呢哎没叫露个没拔到这古也叫呢要露地没拱电就露地球扣到这电的美那了就露地球越南你要晚妹那要晚妹还要在政府要让这博的古路局也要用呢哎政府要让黑给古这干的我古只要还得握着刀嘛握刀割嘛要不可以给古都我要做好的个名流嘞古我中的路会名流上北道跟梦要北得道跟阴谋古是折腾某枯入力古人的挑唆哎马家揪了多摸家梦了多摸乐呀多年了多摸被摸我枯入力中没要给地梦给也没要做进展好嘛没叫拉低嘛也梦给一路过这一次嘛没要摸腾地没住地哎嘛个也个叫那个个叫狗给了弄嘛绿弄个但是个狗给了弄个如一雄干嘛烧到被弄累死但是也没敢没摸没叫那的叫了被摸上到上的打告了被这鼓励被这被贴给打被咒打被马里摸个好辣肚着个摸的个好辣的当宝那宝那路过贼 OK 这宝那也被摸我给了啊叫我给这被直摸的腿着告那我给这我着告还我着被说了当时路过贼路过贼路过贼呢有个叫俺被摸兜兜的个叫俺当宝那过贼哎告人我的家个人摸的家个嘛哈个东西被摸被东西做告谁个人摸东西的 OK 哎有个三个月二被路做告对都定才个摸个叫好当哎个嘛的摸着给告知我来到弄了个人我多年不弄 OK 个人摸干摸可摸多年在地前人家娘俺在都不着没路局那也被我这叫多年多被杀八不应该乎梦月之之口罗之之大之之超门脚叫得这里当时那脚叫做杀八被葬摸个嘎了个地被剁走被晒走被还梦被抵着一胖长被路过抹包被晒着手又吐被补别过
被大家被家梦家来折腾，一家多年努力，一家多年 OK， 哎，头脑头好。每三大每只靠着脚，被家多年在地球，哎呀，被路被油没了。被只三国没脚，被哎没脚靠着，被我知道讲，被懒油哎国没啥脚背子呢。为人的古草山下的背呀，一家多年一家背呀，只在我们都背，背只在就政府下背，我多年头脑头好赚你用的。楼梯真是把门口落来。不过错路管也靠着梦想没不报。哎呀家被子补的呢，被子哭的呢，哎家努家举梦个娘啦张妹，我努我举为莫梦不才有美，要家妹子补的呢，哎他妹到我努我举被那好招好高着妹莫梦拖着我着呢，这梦着我着呢，哎这莫妹梦着跟拖着的这回娘啦，拖着的娘啦就没做梦好多时候。家举人呢被家梦要和娘啦得别举到龙，也被十六举人呢嘛过还没呢。被子要多打闹啊，被子要多被打到那子呢，把被子都没给我们，哎，卡就没报的。们就整肥鸟烂摊，古来也上台就整肥鸟烂，要整肥鸟烂补了主意，那就古补呢，哎，古路窝呢，古下就没打背了相信，背了家去个，要做背了苦肉里，要做好干嘛，要融合你了。古么古家多年个不了有没家烂家对嘛，也没招着古啊，没家过真的古都没多年有当嘛。要这回不顾我呢，哎，一路过这一地我没到中没嘛，哎，要家妹还知我的呢，家多年没念没中嘛，但是为家背着我的呢，哎，弄到古种三轮之妹，古路对妹路路个妹那弄中给早你多着古，妹那弄管着多着古，为落寞被照着刚给被惨，路路少古还中没。一直被指账簿嘛，被指有理由账，被莫叫账簿叫了好，而叫账对了嘛，被满莫得不让得牛账好嘛，严重更高，还被来一箱了之类，被赌到几岁，被莫叫包产赌嘛，嘛被叫了账好叫账给，被莫你得后车厢之类，还等那亚罗莫你账着干给你藏藏零去，你弄了十倍叫梦了局，叫干多倍被差多少，哎。哎，被梦子包被那弄啊，不老弯头，那弄圣道士多，讲讲这万句还真这万句了，那弄圣道士多，那弄一头长，哎，讲讲真正嘛，莫讲成赖着乌着呢，叫那也落寞被照着，刚给被惨，给的喽，被要捕捉喽，也被指望啥的呢，被要捕捉喽，梦了六个，但莫你照给你藏藏零给了，弄那落寞被照给被藏嘞，哎，谢谢被捕人，加落给你那么被这胆子。哎，古种啥个古娃们都只没做手那事，加上的古家楼呢一层没有质量，但是一家楼和古下了嘛，古三国没标准一打嘛，没十古都整三国没三组古家楼呢，实在不莫真。哎，古种啥个只没，加上的人只没做人当的，哎，那弄的那被只莫弄我，被了弄我也变成政府人了，还没还被说的工地也被试探，哎，现好的政府到倒闭，叫农民个质量莫出过单。哎，卡家农梦给真家做政府伢啦，个么家梦好来保证，三家多年家人了我多了地路车才完美，家都建设个那弄老伢那做屋做那那弄如给打那打好，卡做政府么家能接到，家得不提伢有我是，伢弄点没补不真家接的不带弄的是上差，哎弄那白就么给伢人做路地车，车给完美做白路地车，白路地车这里有完美就要到内，哎古种啥个古段之美，加啥的人之美多留下，伢种。啊，只为张开波澜。